أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. نوينا على مدح جميع مشايخنا المستفيدين، خصوصا على مؤلف هذا الكتاب، على سيدي الحبيب عمر بن محمد بن حفيظ بن أشرف بن سالم، على سيدي محمد بن صالح العطاس، وعلى سيدي محمد بن القاسم بارود. نوينا على أبو محمد أمين شيخنا محمد زين، ندخل نيتنا في نياتهم، ما ينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم افتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة، وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء على الهدى والدلالة على الخير برضاه جل ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: حكم جميع الحيوانات بعد موتها، أي بغير ذكاة شرعية. Hukum seluruh hewan setelah matinya. بغير ذكاة شرعية, dengan tanpa disembelih secara syariat. Sebelum kita memasuki pembahasan tentang hukum seluruh hewan yang mati tanpa disembelih dengan secara syariat, kembali tentu tidak ada salahnya untuk kita memperbaharui niat kita, niat i'tikaf di dalam masjid ini dengan niat نويت أن أعتكف في هذا المسجد مدة إقامتي لله تعالى. Hukum seluruh hewan setelah matinya dengan tanpa disembelih secara syariat. كلها نجسة إلا ثلاثة. Seluruh hewan yang tidak disembelih secara hukum syariat, yang mati tanpa disembelih dengan hukum syariat, yaitu ada tiga. Yang pertama, ميتة الآدمي, mayitnya manusia. Bangkai manusia itu hukumnya suci. Jadi jar sidin seluruh bangkai itu hukumnya najis terkecuali tiga. Yang pertama yang tidak najis, artinya suci, adalah ميتة الآدمي, yaitu mayitnya manusia. Nah, mayitnya manusia ini dihukumi suci. Artinya apa? Seandainya ada rambut misalnya yang terpisah daripada manusia tadi, maka termasuk hukumnya suci. Cuman wajib dimandikan telah. Ya kah? Kemudian yang kedua, وميتة الجراد, dan bangkai atau mayitnya atau bangkainya belalang. Nah, belalang itu termasuk yang dihukumi suci bangkainya. Bahkan belalang ini pun boleh dimakan bagi nang handak. Ya kan, lamunnya handak dan kada merasa ada jijik lawan belalang itu, maka boleh kalau handak merasai. Tapi lamunnya masih ada undang, baik makan undang jua kalau lah. Ya kan? Nah, cuman kalau di daerah Arab, nya kadang-kadang di Arab itu ada takana musim jarod ini, musim belalang ini nang sampai ribuan. Jadi kumpulannya itu kadang-kadang terabangnya itu babunyi, kedengaran mengguruh saking banyaknya. Dan maklum, kadang-kadang di daerah Arab itu kan ada sebagian di antara orang-orang nang kondisinya, apa, kondisi ekonominya itu di bawah. Jadi ya kadang-kadang belalang ini pun termasuk di antara lauk untuk dijadiakan, apa, untuk dijadiakan tambahan lauk makanan mereka, sebagian di antaranya kayak itu. Kemudian lagi di antaranya wa maitatus samaki, dan bangkai ikan. Nah, makanya kadada istilah orang menyembelih iwak. Ya kah? Karena bangkainya pun suci. Jadi seandainya iwaknya sudah mati bedahulu, kada apa-apa di, ya kah? Karena apa? Karena bangkainya itu suci. Jadi hampir keseluruhan binatang nang ada di apa, di air itu hukumnya, nang hidupnya di air atau di laut itu hukumnya suci dan boleh dimakan, terkecuali ada di antaranya nang mungkin hidupnya dua alam, kayak kepiting apa tuh ngarannya, nang kadang-kadang kawa hidup di, atau mungkin nang beracun. Artinya masyhur binatang itu lamunnya dimakan cagar memudaratakan karena mengandung racun, maka itu pun kada boleh dimakan. Nah, kemudian lagi al-hayawanatul ma'kulah idza matat bidzakatin syar'iyyatin fahiya tahiratun. Hewan-hewan yang bisa dimakan, apabila matinya hewan tersebut bidzakatin syar'iyyatin, dengan sebab disembelih secara syariat. Yang pertama di antaranya sistem penyembelihan syariat itu harus memotong dua bagian urat napas lawan urat saluran makan. Kemudian yang menyembelihnya orangnya muslim atau mungkin muslimah lamunnya tahan, artinya bini-bini lamunnya inya tahan melihat darah misalnya, kada jadi masalah, cuman yang afdalnya tetap dianjurakan lelakian, ya. Kemudian lagi apa di antaranya, dengan menggunakan nama bismillah, dengan nama Allah, artinya menyertakan dengan nama Allah. Adapun menghadap kiblat misalnya, itu termasuk di antara adab sunnah ketika menyembelih. Kemudian ada nang betakun, lamunnya baanting pang jar, lamunnya batindik misalnya, jar urang bahari kada boleh jar urang nang batindik itu menyembelih binatang. Apa hubungannya tindik lawan penyembelihan? Bini-bini aja tindiknya dua, boleh aja lamunnya tahan, ya kan? Jadi kada jadi masalah itu. Jadi tadi apa? Lamunnya disembelihnya dengan sesuai dengan syariat, fahiya zahiratun, maka hukumnya itu suci. Al-hayawanatu ghairul ma'kulah. Adapun hewan-hewan yang tidak bisa dimakan, idza matat, apabila mati, kulluha najisatun, seluruhnya itu najis, walau dzubihat, sekalipun disembelih. Binatang nang jelas kada kawa dimakan, sekalipun disembelih, maka hukumnya tetap najis. Kalau misalnya handak batatamba, ya kah? Pakai kodok jar, supaya sesuai syariat, lalu kodok disembelih. Kodok kada jelas, kada boleh dimakan. Kenapa? Karena hidupnya dua alam. Ya kah, bisa di banyu, bisa di darat. Atau misalnya obat manggah pakai tikus. Ya kah? Lamunnya masih ada obat nang lain, baik pakai obat nang lain, terkecuali hukum darurat itu berlaku apabila memang seseorang yang ahli di bidangnya menyatakan bahwasanya kadada lagi obat yang lain yang bisa menyembuhkan penyakit sampean terkecuali dengan menggunakan anak tikus yang masih habang, jar misalnya. Kan ada khabar, di antara khabar itu menyatakan anak tikus yang masih habang itu bisa dijadikan sebagai obat manggah. Ujar jua pang. Ulun kada bisa mencoba jua lah. Ya kan? Cuman pastinya apa? Kita kada boleh menyatakan itu suatu hukum darurat karena handak beobat jar, terkecuali tadi apa? Dokter yang di bidangnya menyatakan kadada lagi obat lain kecuali itu, dan seandainya pian kada makan itu maka bisa memudaratakan lawan, artinya bisa membawa kepada kematian. Nah, hanyar boleh. Lamunnya masih ada obat yang lain, kada boleh masih menggunakan sesuatu nang kada terpakai hukum mudarat tadi. Ada apa, hukum darurat tadi kada terpakai. Atau tupai jar misalnya. Tupai kada boleh jua dimakan. Kenapa? Karena betaring. Ya kah? Dan kukunya apa, tajam, bisa mencengkram lawan. Jadi di antara binatang-binatang yang kada boleh dimakan itu, di antaranya hewan yang betaring, ya kah, dan berkuku tajam, yang berbisa pulang, ya kah? Dan kukunya tadi bisa digunakannya untuk mencengkram atau menangkap binatang yang lain, kayak kucing, singa, itu kan betaring jua. Atau ada gading, kayak gajah. Walhasil itulah, di antara binatang-binatang yang kada boleh dimakan itu, sekalipun disembelih, tetap hukumnya najis seluruh anggota yang ada di binatang tersebut tadi. Hatinya aja kah misalnya nang diambil, tetap hukumnya najis. Dan sesuatu nang najis jelas haram dikonsumsi. Untuk dimakan itu jelas haram. Sekalipun disembelih, walau sembelihannya pun secara syariat jua. Misalnya tah, tetap kada boleh. Adapun biawak, bolehkah dimakan atau kada? Maka jar ada di antara riwayat nang pernah sampai kepada kita, di antaranya apa, sahabat-sahabat Nabi, ada suatu kaum di antara sahabiyah, di antara sahabat-sahabat Nabi itu menyurungi Nabi ad-dab, apa, panggangan dari binatang dab. Lalu ujar Nabi, "Apa ini?" Jar sahabat, "Ini dari daging dab." Kalau bahasa urang nang sebahagian, dab itu menyatakan biawak. Memang apa, jenisnya seperti biawak, tapi biawak padang pasir dan hidupnya pun hanya di padang pasir. Dan dab di padang pasir itu ganalnya paling nang kaya toke, paling ganal. Ya kan? Ada kita di sini biawak hidupnya di darat kawa, di banyu kawa, dan bahkan makan ke ayam, artinya ada taringnya jua. Jadi jelas haram, salah. Kada boleh makan biawak. Baapa jua makan biawak, jar sekalipun kita di, kan jar hadis Nabi ada menyatakan ketika sahabat menyurungi dab tadi, Nabi kada memakan lawan dab itu, cuman Nabi kada melarang, artinya boleh. Cuman dabnya di situ beda. Kada sama dab nang makna biawak, arti biawak kita di sini lain, salah. Dan ulun pernah melihat jua nang ngaran dhob di apa, di padang pasir itu kada ganal nang kaya biawak kita di sini. Paling nang kaya ibu batis ganalnya. Nah, itu tadi di antara hukum seluruh hewan yang setelah matinya. Jadi, apabila hewan itu nang bisa dimakan, jelas secara umum bisa dimakan, apabila disembelih dengan sesuai syariat, maka hukumnya suci. Adapun binatang yang kada kawa dimakan, itu maka hukumnya najis sekalipun disembelih secara syariat sekalipun. Kemudian hukmu sya'ri jami'il hayawanat. Hukum bulu atau rambut jami'il hayawanat, seluruh binatang. Yang pertama, sya'rul hayawanat al-ma'kulah ba'dal infisali tahirun. Bulu atau rambut hewan yang bisa dimakan setelah terpisah daripada binatang tersebut, maka hukumnya suci. Jadi, bulu atau rambut hewan yang bisa dimakan dagingnya, maka setelah terpisahnya itu dihukumi suci. Adapun sya'rul hayawanat ghairil ma'kulah, sya'rul hayawanati ghairil ma'kulati ba'dal infisali najisun. Bulu atau rambut hewan yang tidak bisa dimakan setelah terpisahnya itu hukumnya najis. Termasuk di antaranya bulu kucing. Kenapa? Karena kucing kada boleh dimakan. Cuman ada keterangan di bawah jar sidin, wa yu'fa an qalili, dan dimaafkan apabila sedikit. Artinya kada banyak-banyak banar. Seandainya ada nang dadua lambar atau tiga lambar nang taumpat di salawar kita kah misalnya. Gara-gara kucing baulip lawan kita. Sakalinya bulunya rontok barikit di tapih atau di salawar, tabawa kita sumbahyang, maka itu ma'fu. Lamunnya sedikit. Lamunnya anggora rontok misalnya, salah makan, napakah anggoranya ngini? Rontok bulunya banyak banar nang barikit di tapih atau di sajadah. Nah, jelas itu berarti kada dimaafakan. Ya kan? Yu'fa an qalil. Selain daripada anjing lawan babi itulah. Karena itu mughallaz, najisnya sudah jelas. Wa yu'fa an katsiri, dan dimaafkan dari banyaknya bulu tadi, fi haqqil qassasi, dikhususakan gasan bubuhan petugas nang bagawi memotong bulu-bulu domba. Bubuhan nang gawiannya tukang potong bulu domba, nang tukang cukur bulunya tah, nah itu dimaafakan jua sakalipun banyak. Kenapa? Karena memang gawiannya nang kaya itu. Dan nang dimaafakan lagi ada di antaranya apa? Warrakibu limasyaqqatil ihtirazi an. Dan urang nang batunggangan. Karena apa? Karena susahnya untuk menghindari daripada bulu-bulu tadi. Artinya urang nang batunggangan lawan apa? Nang kada boleh dimakan, lamun nang boleh dimakan kan jelas halal tadi. Ada di antara tunggangan nang biasa ditunggang urang Arab nang kada boleh dimakan, yaitu himar atau jar kita apa? Keledai. Nah, itu kan dagingnya kada boleh dimakan. Kenapa jar? Karena memang larangan dari baginda Nabi, karena menurut riwayat itu mengandung racun. Artinya bisa memudaratakan lawan urang nang mengkonsumsi lawan daging himar tersebut tadi, makanya dilarang. Atau keledai tadi telah. Beda lawan apa, kijang atau rusa. Nah, itu boleh. Adapun himar tadi, maka itu kada boleh. Dan itu pun apa tadi, bulunya nang dibahas adalah bulunya itu Ma'fu apabila urang nang biasa batunggangan pakai mengendarai lawan himar atau keledai tadi. Yang selain daripada itu berarti kada boleh seandainya membawa sembahyang maka terbawa benda nang najis lah. Wa amma qabla al-infisali, dan adapun sebelum terpisahnya bulu tadi, fa hukmu sya'ri, maka hukum bulu tersebut hukmul hayawani nafsih, seperti hukum binatangnya tersebut. Artinya lamunnya kada terpisah daripada anggota tubuhnya binatang tadi, si bulu tadi, bulunya tadi, maka hukumnya sebagaimana hukum binatang tersebut. Artinya lamunnya binatangnya mughalladhah, yaitu babi lawan anjing, maka jelas najisnya, haramnya. Ya kan? Cuman paling apa? Dimaafakannya itu ketika kita menyentuhnya itu, bersentuhannya itu dengan sama-sama karing. Artinya tangan kita atau misalnya inya beulip di batis kita, kada sengaja lewat anjing nih karena batis kita. Cuman karing, anjingnya karing, batis kita karing, maka itu kada jadi masalah karena sama-sama karing. Nah, lamunnya satu di antaranya nang basah, tangan kita kah nang basah mencapai lawan anjing tadi atau anjingnya basah bekas kena hujan, nah itu jelas najisnya mughalladhah, sekalipun kada terpisah daripada awaknya, bulunya tadi. Tetap dihukumi najis mughalladhah, maka mensuciakannya wajib menggunakan tujuh kali basuhan, satu di antaranya dengan dicampur tanah. Setelah hukmul juz'il munfasil minal hayy. Adapun hukum anggota yang terpisah daripada orang nang hidup, daripada sesuatu yang hidup. Hukmuhu, maka hukumnya ka hukmi mayyitah, ka hukmi maitatihi, seperti hukum matinya. Fa in kanat maitatuhu tahiratan fahuwa tahir. Apabila adanya binatang itu matinya suci, maka hukumnya pun suci. Kaya iwak tadi, misalnya sisik iwak, seandainya tabawa sembahyang karena barikit misalnya, di landau kita kah barikit, tabawa sembahyang sisik iwak tadi, maka hukum sisik iwak itu suci. Atau bilalang tadi, ya kan? Atau anggota tubuh daripada manusia, nang kaya rambut atau kuku misalnya. Wa idza kanat maitatuhu najisatun. Apa, wa idza kanat maitatuhu najisatan fahuwa najisun. Apabila adanya anggota nang tadi itu matinya karena dihukumi najis, maka hukumnya pun najis jua. Jadi anggota nang mana aja telah misalnya, selain daripada bulu nih, kukunya kah misalnya, atau giginya kah misalnya. Kalau ai handak beulah kalung gigi, ya kah? Atau taring macan misalnya handak diulahnya kalung. Nah, macan kan jelas hukumnya najis, maka apa, anggota nang putus daripada macan tadi pun maka najis jua. Jadi kada boleh dibawa gasan sembahyang, ya, karena membawa nang najis. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, wa juz'u hayyin kayadin mafsuli kamaitihi. Dan anggota hidup seperti tangan yang terpisah seperti matinya. La sya'arul ma'kul, tidak termasuk di antaranya itu rambut yang binatang yang bisa dimakan, wa sufuhu, dan bulunya, wa rishuhu, dan sama telah suf itu, kalau suf itu bulu nang lembut, wa rish itu bulu nang takasar. Wa riqatuhu, dan liurnya, wa araqun, dan keringatnya, wal misku, dan nang boleh jua di antara nang halal itu misik. Misik itu padahal darah telah, tapi nang diambil dari rusa, dari kijang kah, Dari kijang. Cuman ada bagian tertentu nang subhanallah mengeluarkan aroma nang luar biasa wangi. Menurut riwayat, itu berkat disentuhnya oleh tangan mulia baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kijang itu inya mengucapkan salam kepada baginda Nabi, kemudian dijawab Nabi salamnya lalu dipusut Nabi. Subhanallah, harum berikit di awaknya. Lalu binatang nang lain ni terdapat lawan kambing jar menurut riwayatnya lah. Lalu jar kambing, "Kenapa jadi ikam harum banar, Jang?" Ya kah? Ujar kijang, "Aku tadi batamu lawan Rasulullah, ku ucapi salam, kemudian dipusut Nabi aku, alhamdulillah barikit harumnya di awakku." Oh, ujar kambingnya, "Kaya itu aku handak badapat jua lawan Rasulullah supaya awakku harum jua." Ya kah? Tapi tujuannya tadi handak supaya harum awak aja. Ada kijang tadinya mengucapkan salam karena memuliakan lawan baginda nabinya. Ya kah? Lalu kambing badapat lawan Nabi mengucapakan salam handak minta pusut lawan Nabi. Ya kah? Pusuti pang ulun ni, wahai Rasulullah, supaya apa? Supaya ulun ni harum nang kaya kijang jua. Tapi karena tujuannya handak harum banar aja, subhanallah, kada dapat hasil. Jadi sesuai hadis Nabi, "Innamal a'malu binniyat," sampai ke binatang telah berlaku itu menurut riwayat, tapi itu wallahu alam. Cuman nang pastinya kalau untuk kijang tadi jelas, karena memang dalam riwayat dipadahakan kijang itu pernah di salah satu di antara binatang nang pernah di apa, dielus, dipusut oleh Rasulullah, kijang dengan berkat inya nang menta'zim lawan Rasulullah, kemudian mengucapkan salam kepada baginda Nabi dengan bahasanya, tentunya dengan bahasa binatangnya jua telah dijawab oleh Nabi dan dipusut oleh baginda Nabi. Lalu harum subukuan awaknya. Nah, karena binatang-binatang nang lain bahiri, lalu minta disembunyiakan keharumannya tadi, iya nang diandak di dalam, supaya binatang-binatang nang lain itu kada bahiri. Nah, jadi binatang pun bahirian jua sakalinya. Jadi kada jauh beda lamunnya urang nang katuju bahirian, berarti kada jauh beda sifatnya lawan sifat binatang. Makanya jangan tapi katuju bahihirian. Ya kah? Nah, urang nang bahirian berarti kada jauh beda sifatnya lawan binatang tadi jua. Dan biasanya urang nang bahirian itu apa bahasanya itulah, jakanya pedagang lawan pedagang jua, pegawai lawan pegawai jua, ya kah? Sekedudukan istilahnya, seprofesi, seprofesi. Nah, lamunnya urang nang seprofesi biasanya timbul ada sifat bahihirian gitu. Cuman walhasil itu napa, urang nang katuju bahihirian berarti kada jauh lawan sifat binatang tadi telah. Jadi mudahan jangan sampai ada sifat bahihirian. Kenapa jadi kada boleh bahihirian? Karena di antara salah satu urang nang seolah-olah kada menerima lawan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus pulang lah. Kemudian yang kesembilan, jami'ud dima. Jami'ud dima'i najisatun illa asyratan fatahiratun. Ada 10 macam darah nang najis, ada seluruh macam darah, seluruh macam darah, jami'ud dima, seluruh macam darah itu najis hukumnya, illa asyratan, terkecuali 10. Nah, nang 10 ini fatahiratun, maka dihukumi suci. Jadi seberataan darah itu, darah apa aja hukumnya najis terkecuali yang 10 macam. Yang pertama al-kabidu. Kabid itu hati. Jadi hati, padahal kan gumpalan darah hati itu, sebagaimana Nabi menyabdakan, Inna fil jasadi mudghah. Ya kan? Sesungguhnya di dalam diri manusia itu ada satu gumpalan, nang apabila gumpalan tadi, ujar Nabi, bagus, maka anggota tubuhnya pun bakal bagus, yaitu fahuwa wahiya qalbun, jar Nabi, yaitu hati. Nah, qalbun atau kabidun itu sama bahasa Arabnya, maknanya hati adalah. Kemudian al-misk, misik tadi, ya nang darah, darah kijang tadi telah. Tapi itu pun darah nang tertentu jua, kada seberataan nang di darah kijang itu harum. Ada sebuting nang spesial nang di saluran nang mananya gitu, nah andakannya nang harumnya itu. Misik tadi. Kemudian at-tuhalu, limpa, ujar urang Indonesia, bahasa kita tuh apa yu, paru, paru-paru kah? Jantung telah, limpa nih. Kemudian lagi ad-damul mahbus fi maitatis samaki wal jarad. Darah yang terkandung pada matinya iwak dan belalang. Jadi darah nang ada terkandung di iwak dan di bilalang itu dianggap, dihukumi suci. Makanya sekalipun iwak tadi kada besembelihan, tetap dihukumi suci dan boleh dimakan telah. Wa fil maitati bid daghtah, dan darah nang ada pada bangkai nang apa, fil maitati bid daghtah itu binatang nang bakas kebentur. Kemudian kaya apa jar kita, darah baku nang menyatu lawan daging. Artinya darah nang menyatu lawan daging karena adanya benturan kah misalnya, lalu darah tadi baku menyatu lawan daging. Nah, itu suci jua. Jadi seandainya kaya di apa, kaya nang ada di daging, misalnya daging kurban, ya kah? Nah, itu nang sudah hampir menyatu lawan apa, lawan daging tadi, maka itu pun dihukumi suci jua. Wa fil maitati bis sahmi, dan pada binatang yang mati karena dengan sebab dipanah. Nah, itu pun darahnya dianggap suci jua. Kemudian yang kedelapan dan yang kesembilan, al-mani wal labanu idza kharaja ala suratid dam. Air mani dan sperma lah, dan susu, idza kharaja, apabila keduanya tersebut keluarnya tadi ala suratid dam, atas bentuk darah. Bisalah susu itu keluarnya kaya darah. Bisa apabila si ibu nang menyusui tadi kurang asumsi pemakan vitamin sayur-sayuran nang bisa menambah air susunya. Sebagaimana dalam riwayat, ketika Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha, Ummul Mukminin, itu pernah dalam riwayat diceritakan bahwa sidin menyusui Sayyidah Fatimah itu kada keluar banyu susu kecuali darah. Kenapa sebab? Karena di saat-saat itu gencarnya para kaum kafir Quraisy memboikot keluarga baginda Nabi dan kaum muslimin. Sekalipun nang dalam riwayat asalnya Sayyidah Khadijah itu urang nang sugih, bahkan kekayaan Sayyidah Khadijah menurut riwayat sepertiga kota Makkah itu hampir dimiliki oleh Sayyidah Khadijah. Limbah kawin lawan baginda Nabi, kemudian harta kekayaannya diserahkan seluruhnya, sepenuhnya kepada baginda Nabi dan digunakan baginda Nabi untuk memperjuangkan dakwah Islam sampai akhirnya habis seberataan, bahkan pemakan keluarga baginda Nabi banyak kekurangan, sehingga menurut riwayat tadi Sayyidah Khadijah itu pernah menyusui lawan Sayyidah Fatimah itu sampai-sampai kada keluar air susu melainkan darah nang keluar. Jadi lamunnya kita mau membayangkan kehidupan keluarga baginda Nabi, kita bandingakan dengan kehidupan kita nang alhamdulillah masih banyak lebihnya. Itu gin kadang-kadang bahualan dua laki bini. Kenapa? Asa kurang aja. Karena kurangnya kita mensyukuri lawan kurangnya kita belajar lawan kehidupan keluarga baginda Nabi. Ya kan? Bahkan kada kurang dari 3 bulan baginda Nabi itu, keluarga baginda Nabi itu kadada nang dimakan melainkan kurma lawan banyu putih. Bisa nang kaya itu saking kadadanya lagi nang dimakan. Bahkan dalam riwayat pernah sampai kurang lebih seminggu keluarga baginda Nabi itu kadada nang dimasak di dapur. Karena saking kadadanya nang dimasak. Dan bahkan menurut apa, riwayat daripada Sayyidah Aisyah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu kada pernah kenyang daripada makan gandum yang terbuat daripada gandum nang baik kualitasnya. Artinya jakanya pamakan baras adalah paling baik, paling nang rancak dimakan Nabi jenisnya raskin, kurang lebihnya kaya itu. Dan di antara nang masyhur riwayat jua menyatakan bahwasanya baju yang dimiliki oleh Sayyidah Fatimah, putri kesayangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu kada kurang daripada 18 tambalan. Ada kita, bini kita, anak-anak kita, alhamdulillah bajunya kada kurang dari 18 model atau motif. Ya kah? Dan itu pun kadang-kadang masih merasa kurang. Nah, jadi tadi apa? Mani atau sperma, air mani itu dan air susu itu bisa dihukumi suci apabila pintangan nang keluarnya tadi bisa jadi darah. Seandainya keluarnya darah, cuman susu tadi, artinya keluarnya dari air susu, maka sekalipun bentuknya darah nang keluarnya tadi, maka dihukumi suci jua. Al-janin, kemudian janin yang keluar dari kandungan, keguguran, jar kita kan ada nang darah nang keluar, urang nang keguguran, maka itu dihukumi suci jua. Kemudian yang ke-10, hukmul laban, hukum air susu. Labanul ma'kuli tahirun. Air susu binatang yang bisa dimakan, maka itu suci. Wa labanu ghairil ma'kuli najisun illal adami. Dan air susu yang kada kawa dimakan dagingnya, maka itu najis terkecuali air susu manusia. Fahuwa ghairu ma'kul, dan ia manusia itu kada boleh dimakan. Cuman walabanuhu, tapi laban apa, banyu susunya itu tahirun, suci. Isyraq sudah? Belum? Belum lagi lah. Nah, jadi banyu susu nang dari binatang misalnya kaya apa? Susu beruang. Lain nang mereknya susu beruang. Iya kan? Beruang, binatangnya beruang itu kan menyusui. Nah, itu beruang kada boleh dimakan, maka susunya, banyu susunya itu najis. Iya kan? Kanguru. Kanguru boleh dimakan ya? Hah? Kadada pang di sini lah, jadi kada tahu hukum kanguru tu boleh dimakan atau kada. Kanguru lamunnya boleh dimakan, maka suci. Berarti lamunnya kanguru kada boleh dimakan, maka banyu susunya najis. Nang nyata aja gin, udah kita nang banyak kucing. Ya kah? Kucing kada boleh dimakan. Nah, lamunnya banyu susunya ada mengeluar, misalnya bulit di sajadah, Banyak lawan anak-anaknya nih, anaknya nyusu-nyusu, kayaknya ada nang titikan banyu susunya takaluar di, manitik di sejadah. Maka otomatis sejadah kita berarti kena susu kucing tadi, jadi hukumnya mutanajis karena takena susu kucing nang dihukumi najis tadi. Lain halnya susu manusia adalah sekalipun kada kawa dimakan, maka itu suci. Kemudian yang ke-11, hukmul madyi wal wadi. Hukumnya madyi dan wadi, najisani, keduanya najis, kal bauli, seperti kencing. Fayanqudanil wudu, maka membatalkan akan wudu. Sudah pernah dibahas telah dahulu. Kemudian yang ke-12, hukmul mani, hukum mani. Air sperma, fihi salasatu aqwal. Nah, padanya, pada hukum air sperma itu ada tiga perkara. Al-maniyu jami'il hayawanat, al-maniyu jami'ul hayawanat, sperma seluruh binatang, tahirun, suci. Illa maniyul kalbi, illa maniyal kalbi wal khinziri, terkecuali spermanya anjing atau babi. Wa far'u ahadihima, dan keturunan atau cabang salah satu di antara keduanya tadi. Jadi spermanya anjing lawan babi itu dianggap najis lah, karena seluruh sperma binatang itu suci terkecuali anjing lawan babi tadi. Wa huwa qaulul Imamin Nawawi wa huwal mu'tamad. Dan ini pernyataan daripada Imam Nawawi dan ini nang mu'tamad. Ada nang pendapat nang kedua, aqwal nang kedua, maniyul Kemudian yang kedua, maniyul adami tahirun. Air sperma manusia itu suci, wa maniyu ghairihi najisun. Dan air sperma nang lain daripada manusia itu najis. Termasuk binatang tadi berarti adalah najis seberataannya. Sperma manusia aja nang suci. Wa huwa qaulul Imam Rafi'i. Dan ini pendapat Imam Ar-Rafi'i. Kemudian yang ketiga, maniyul adami wa maniyu kulli hayawanin ma'kulin tahir. Sperma manusia dan sperma setiap hewan yang bisa dimakan itu suci. Wa maniyu ghairil ma'kuli najisun. Dan setiap apa, spermanya binatang yang tidak bisa dimakan itu hukumnya najis. Nah, ini secara umum ada yang berpendapat sebagian ulama nang itu selain daripada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Berarti di antaranya pendapat Imam Ramli telah, di antaranya Imam Ahmad bin Hambal menyatakan sperma manusia dan sperma binatang nang boleh dimakan itu suci. Adapun sperma binatang yang kada kawa dimakan, maka itu hukumnya najis. Kemudian ke-13, hukmul baid, hukum intalu atau telur. Tahirun idza kana min hayawanin tahirin walau ghairu ma'kulin. Walau ghairu ma'kulin. Hukum intalu itu suci apabila adanya dari hewan yang suci. Hewannya suci, sekalipun disediakan ghairu ma'kulin, sekalipun kada kawa dimakan, cuman suci. Kaya apa yo? Intalu nang boleh dimakan sekalipun kalau, tapi sekalipun dari binatang nang kada kawa dimakan, cuman binatang itu dihukumi suci. Kaya intalu penyu. Ya kah? Nah, intalu penyu, penyunya itu kan kada boleh dimakan. Kenapa? Karena inya hidup dua alam. Tapi intalunya pang boleh dimakan. Atau ada nang lain, misalnya binatang nang hidupnya dua alam, nang baintaluan jua misalnya. Buaya. Tapi boleh dimakan lah buaya? Kada boleh. Walau ghairu ma'kul. Suci buaya itu lamunnya kada, lainnya kan nang apa, nang najis, nang najis itu nang jelas, nang pastinya apa? Mughalladhah, anjing lawan babi, dan itu pun kada baintaluan jua pang lah. Nah, buaya mungkin boleh, cuman ada sebagian di antara pendapat kena nang menyatakan apabila, dan ini dari majelis ulama lah, dari majelis ulama ada menyatakan pendapat karena satu di antara bubuhan nang ahli dari kedokteran untuk meneliti intalu tersebut, beberapa macam intalu tadi, memang tekstur kurang lebihnya sama. Tapi ujar dokter ahli nang memeriksa lawan tekstur intalu ayam, itik, sampai ke bagian intalu-intalu nang binatang-binatang nang buas tadi, nang kaya buaya apa segala macam itu. Nah, sebagian ulama kita, Majelis Ulama Indonesia memutusakan di antaranya apabila diyakini bahwasanya binatang itu bakal memudaratakan lawan kita, maka usahakan jangan dimakan karena bisa mengandung sesuatu nang bakal memudaratakan jua lawan diri. Ya kan? Nah, itu ada di antara pembahasan dari Majelis Ulama meminta kepada bubuhan kedokteran nang meneliti daripada intalu tadi nang mulai dari putihnya sampai ke kuningnya. Sekalipun teksturnya mirip, cuman kandungan nang ada di putih intalu ayam lawan intalu buaya atau intalu penyu belain. Kuningnya nang ada di intalu ayam, di intalu, jangankan intalu itik lawan apa, intalu ayam lawan intalu buaya lah, intalu ayam kampung lawan intalu ayam ras gin belain anunya, tekstur kuningnya itu dan manfaatnya pun belain. Makanya kadang-kadang jar urang napa, lamun dimakan intalu ayam kampung kada jadi masalah, bahkan bagus untuk kesehatan. Tapi jarang ada urang nang makan mauntal lawan intalu ayam ras, paling dijadi mata sapi paling. Ya kah? Walhasil, nang pintangan intalu tadi nang sekalipun nang kada kawa dimakan binatangnya tadi. Walau rasat au qa'at. Bahimatun baidha. Sekalipun keadaannya itu ada nang masih lamah. Ya kah? Artinya kada karas bujur. Fa in kana mutasalliban bihaitsu takunu fihi quwwatu khuruji farqi fahuwa mutanajjis. Dan jika adanya intalu tadi sekalipun keras, bihaitsu takunu fihi quwwatun khurujil farqi, apabila sudah mengeras intalu, nang di dalam intalu tadi, kemudian diperkirakan ada ayam di dalamnya, ada anak ayam di dalamnya, maka itu najis. Misal intalu nang sudah diharami, lamunnya jelas ada kelihatan bentuk bibit anak ayam nang bakal keluar daripada kuningnya tadi, maka itu dihukumi najis. Jadi kada boleh dimakan. Berarti misalnya ada sudah mulai timbul bentuk-bentuk kelihatan kayak anak-anak ayam nang bakal mengeluar tadi. Wa hadza fil ma'khudhi minal mayyitah. Dan ini dihukumi diambil daripada mayit. Yathuru bil ghusli la najisun. Nah, kemudian di antaranya ada intalu nang diambil daripada ayam nang sudah disembelih, nang sudah mati, atau nang sudah mati sekalipun. Ada intalu nang didapat di dalam parut binatang nang sudah mati, tapi sudah mengeras. Karena dapatnya dari binatang nang mati tadi, maka hukumnya najis. Ya kah? Cuman yathuru bil ghusli, bisa suci dengan apa? Dengan dibasuh. La najisun, maka Karena kada najis lagi hukumnya. Jadi sekalipun misalnya ada dapat intalu dari binatang nang sudah mati. Ya kah? Bintangan binatangnya bangkai, cuman intalunya tadi bisa dibasuh, artinya suci jadinya lamun sudah dibasuh. Nah, kemudian hukmu rutubah farjil mar'ah. Hukum cairan atau basah nang keluar daripada kemaluan bini-bini. Cuman sudah isyraq lah. Ya kan? Jadi hukum rutubah farji mar'ah, insyaallah sambungannya dalam kesempatan yang akan datang. Ini pun lamunnya panitia kada keberatan membahas. Masalahnya kan kadang-kadang kalau orang nang sebagian menilai kenapa jar membahas masalah kewanitaan di masjid. Lamunnya merasa kada keberatan karena ini suatu ilmu nang perlu disampaikan jua mungkin di antaranya, insyaallah kita lanjut pembahasannya masalah sesuatu nang basah nang keluar daripada kemaluan bini-bini. Lamunnya ujar panitia itu khususannya kena di luar pengajiannya lawan Guru Muhammad kah misalnya, kita limpati pembahasannya. Ya kah? Nah, wallahu ta'ala alam dulu nang pastinya. Insyaallah lamunnya panjang umur, mudah-mudahan sehat walafiat kita seberataan, kawa pulang istiqomah mengaji di masjid ini, sekaligus sembahyang berjamaah. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di salat berjamaah, kemudian disambung dengan pengajian, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin pun diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis pada kesempatan hari ini, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin. Bil khusus orang-orang yang membantu dengan maslahatnya masjid ini, mudah-mudahan segala hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunianya ataupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita seberataan diberikan rezeki yang luas, yang halal, yang bisa memudahkan kita untuk bisa ziarah ke makam Rasulullah, baik ibadah haji atau ibadah umrah, dan mudah-mudahan kita seberataan, keluarga khusus dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi an-niyyah salihah bil qabul wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salam al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا والقتل والأنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من للحق دعانا والوفى بكتابه في للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفا، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ampun maaf, minta halal, minta ridha.